mĕt wa, ană mơnuih tui duah tui tơña anai. Anŭn ñu tơña kơ anai mĕt wa ta tơña, ană mơnuih đa tơña, yua hơget Nga ñu pơtuh phao, lĕ blah kơ čar Ukraina. Ukraina hơget ñu hmâo tơlơi soh Nga. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ abih bang. Tơlơi hơdip lŏn ala anai, yua kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă sô seng đôč. Hiư̆m pă lĕ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Anŭn lĕ ta thâo, tơdah ih lăng rơnŭk lịch sử Tổng thống Donald Trump hlâo adih kiă kriê čar Mi kơ đảng Cộng hòa. Anŭn tơdah ih lăng arăng minh họa hơnai lĕ Putin hăng Joe Biden, laih dơ̆ng hăng Tổng thống Donald Trump. Tui kâo tơpul kơmơi, tŭ lăng kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Hơnai lĕ Putin hơnai ngă tŭ pơpoh akŏ Joe Biden. Tổng thống Donald Trump pŏk tơngan ƀơi tlôn ngă kơdŏ ƀơi tlôn ngă Jrai lĕ suan. Anŭn hơget ñu kiăng ta thâo pơñen. Tơdah ih tui duah tui lăng. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruă ruih, abih bang bruă yua kơ tơlơi sĭ. Ñu yua tơlơi Yuan ñu yua lĕ khí đốt. Jrai ta lĕ sĭ ga. Ga Yuan lĕ. Anŭn tơlơi Jrai ta hơget lĕ ta ayuh anŭn yơh. Sĭ ayuh. Anŭn asăp. Yuan yua anŭn ga, Yuan anŭn ga, anŭn khí đốt, ga ñu yua khí đốt ñu yua. Ñu hơget ñu yua nguyên nhân tơ pơsuar mă tơlơi khí đốt anai. Yua anŭn, tiŏ tui hăng kơ tơlơi lŏn guai anŭn lĕ, abih bang bruă lŏn ala gah kơ Nga. Ñu hăng ayŏng adơi jing kah čô ƀiă đôč. Samơ̆ hiư̆m pă Nga lĕ ñu kiăng tranh giành kơ ñu yua khí đốt anŭn ƀu kiăng sĭ čar arăng ôh. Yua mơ̆ng khí đốt lĕ ñu hmâo tui biă ñu tui ia pia pơhiăp ñu tui tạo hạt nhân. Ƀuh tŭ prong. Ñu hmâo. Anai ñu pă anih lŏn čar Việt Nam ta hmâo mơ̆n. Tơlơi ñu yua anŭn. Tơlơi anŭn kơsum pơphao anŭn. Ƀuh lŏn čar Việt Nam ta anŭn ñu hmâo lŏn sĭn đa. Tơm mơ̆ Việt Nam ñu thâo yua kơ tơlơi anai. Đa pơtao, pơtao čŭ ñu hmâo pơtao mơsĭn hmâo. Jing anŭn, pơtao anŭn lĕ arăng tui ngă kơsum pơtuh. Anŭn ñu yua lĕ ñu mă pơtao Việt Nam ta hơnai lu lĕ, lu lŏn anih tơpơngư ta hơnai, ƀuh Yuan mă ñu yua kuang. Ƀu sĭt Tây Nguyên, ƀuh ñu yua kuang. Ƀu hmâo pha rial mơ̆, čar Mi hơnai lĕ ba čar. Gah Nga hăng Ukraina hơnai lĕ ñu pơsuar lĕ khí đốt anŭn. Anŭn anai tơlơi pơblah anai lĕ, jing ta ƀuh tơlơi rŭng răng rơngot hning yơh kơ čar Ukraina. Anŭn ta pơmĭn lăng, hmâo tơlơi rŭng răng prong abih bang ñu tư bản lĕ, ñu ƀu hmâo blah ôh mơsĕ anŭn. Hlâo ñu blah ñu đàm phán hlâo anai. Anŭn tơdah ih lăng, 12 mông ƀôdah 2 mông čơkăm kơkuah ih mơ̆ kơ čar. Ñu nao črông sai ƀơi anih kơnưl kơ prong ñu pơčăm dăng kơ tơčô pô. Bộ trưởng Nga nao. Mơ̆n ñu thâo luôn ƀu hmâo pô hlơi mơ̆. Tah ñu čăm ñu tah, ñu đăp ñu ngă. Jing mơ̆ng tơpul quân đội anŭn lĕ ñu găn hĭ. Rao mưč, jing kơ Nga, Nga ñu ngă bruă soh kơ tơlơi phiăn. Nga lĕ ƀu hmâo mă tơlơi mơ̆ng tơpul hội đồng kơ ñu pô ôh. Ñu ngă hăng tơlơi tui kơ ñu. Ñu pơmĭn lĕ mơ̆ ñu ngă ƀu hmâo pô hlơi ôh tui găn tui kơ ñu. Ih tĭng lĕ mă mơ̆ng ngày 24. Ñu tơlơi pơtuh pơphao truh ră anai, truh hrơi anai. Tŭm hrơi laih. Tŏ mơ̆ng anŭn pơ anai ta ƀuh ta lĕ, ƀing thiệt hại kơ lŏn sang anŏ anai tih blah đưm dih, djơ̆ tui rơnŭk anai. Tơlơi rơgơi kơnuk kơna anŭn mĕt wa ih ƀuh laih, tơlơi blah ngă ta ƀuh. Ană mơnuih nao rơdêh anai dih, prai mơ̆ng ta đưm anŭn anai dih. Lik, rơdêh lik mơ̆ kui ƀơ̆ng anai dih, ta ƀuh lu tơlơi rơngot. Đa, tui mơnuih čar Ukraina lĕ, đa rơngiă ung, đa rơngiă ană dăm, đa rơngiă ană dra, hmâo tơlơi rŭng răng. Anŭn anai sơkai Putin hơnai ñu kêu gọi ñu mĭn lăng, ñu ngă anŭn lĕ ñu djơ̆ tơlơi phiăn. Samơ̆ lĕ tui ñu ngă anŭn lĕ ƀu hmâo pô hlơi ủng hộ kơ ñu. Yua mơ̆ng anŭn ñu yua kơ đảng cộng sản. Cộng sản ñu ƀă cộng sản anai thâo cộng sản. Trung Quốc ñu hŏk mơai Trung Quốc. Pơphao hlơi tài trợ kơ ñu. Pơphao anai dah gah dah kơƀah. Ñu mă tơkai tơngan hăng sơkai Tập Cận Bình. Tơdah ñu lĕ Tập Cận Bình, tơdah ñu lĕ tơdah ih kơƀah ai mơi tài trợ kơ pơphao. Samơ̆ mơi ƀu dưi nao ling kơhan kơ mơi pô ôh, ih ƀuh yơh. Pơ Nga anŭn lĕ ñu yua hăng tơlơi kơsung kơtang ñu mĭn lĕ ñu hmâo tài trợ kơ ñu, sơkai Tập Cận Bình yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, phương hướng sơkai ông Tập Cận Bình hơnai lĕ tơdah ñu lĕ Nga tui chiếm Ukraina tui tlưh. Kơ khua kơ ñu pô lĕ, hiư̆m pă, ñu či blah Đài Loan. Taiwan đơi. Mă đa kah đa gom. Anŭn anai ih thâo, kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Mơneč, mơneč hơdră kơ mơ̆ng Trung Quốc. Tơdah riêng čô sơkai tŏk, sơkai Nga, Putin, ñu ƀu dưi ngă, yua hơget lĕ ñu hmâo tơkai tơngan ñu krơ̆ng kơ mơ̆ng Trung Quốc ngă kơ. Samơ̆ tơlơi truh anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn anai mơ̆ng thế giới anai lĕ mơ̆ng tơlơi gah thâo tơpul, kŏ prŏng, kŏ phat kơđi, lĕ mơ̆ng tơm pluh pluh čar kiăng tổng thống Ukraina kiăng tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆ng anŭn. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă. Chính ñu hăng sơkai ñu yua tui ta ƀuh mơ̆ anŭn họp bảo mật anŭn. Joe Biden, ñu lĕ ih tơbiă bĕ mơ̆ng anŭn, laih dơ̆ng kơ ñu arăng mă ih, lĕ mơi pơkra pơgang ih. Brơi lĕ nă. Samơ̆ hiư̆m pă khua Ukraina ñu lĕ, ta ƀuh sa čô khua thâo khăp mơnuih ƀôn sang. Hiư̆m pă ñu lĕ, ñu lĕ pap ñe, abih bang bruă kâo ƀu kiăng đuaĭ mơ̆ng ană plơi pla kâo pô ôh. Yua dah kâo lĕ jing pô phŭn khua ană plơi pla kâo pô. Tơdah kâo anai hmâo tơlơi hơdip. Bơ ană plơi pla kâo ră anai rŏ djai. Tơdah ih kiăng djru tai trơ̆ kâo lĕ ih brơi pơphao. Ling kơhan ih kăn brơi, ih brơi wơ̆t pơphao. Laih dơ̆ng, pơtŭ prŏng brơi mơi pơkơdơ̆ng hăng pơrŏng anai. Lŏm. Anŭn ñu iâu čơkơi đa Nga lĕ ñu iâu pơrŏng anŭn, ñu ƀu hmâo iâu ayŏng adơi mơsĕ hlâo dơ̆ng tah. Mơ̆ng hlâo ta ƀu hmâo prŏng ah ñu hăng Nga lĕ jing ayŏng adơi đôč. Mơsĕ ta lĕ ngă hma. Guai anai rai đôč. Yua anŭn anai met wa ah, kơ tơlơi anai ta ră ruai, tui kơ hmâo ră ruai tui ih ƀuh laih. Hmâo bruă lĕ ƀu djơ̆ hmâo bruă lĕ mơkă mơkăt ôh, hmâo bruă yua hăng tơlơi sĭ mlĕ, hăng tơlơi sĭ ƀơ̆ng, lŏn ala, hăng tơlơi yua, Yuan iâu khí đốt đôč. Tơ hmâo tơlơi rŭng. Kiăo tui hăng tơlơi pơmĭn Nga lĕ ñu kiăng abih bang dram gơnam anăp, gơnam prŏng, yua lŏn, lŏn ñu iâu anai sư hrŏm, guai mbĭt mơ̆n, mă anŭn tơlơi khí đốt. Yua hơget lĕ, ñu pơmĭn dua ayŏng adơi hmâo sa mơta tui lĕ khiêu khích anŭn lĕ hlâo, tơlơi brŭng hlâo, lĕ brŭng hlâo, mă mơ̆ng Nga. Nga lĕ ih ñu lĕ, ñu kiăng ñu hmâo ƀă čô, ƀă čô kơ ñu hmâo hlơi pơčŏt hĭ ñu, tài trợ kơ ñu lĕ Trung Quốc. Mă mơ̆ng Trung Quốc anŭn lĕ hmâo, mơ̆ng anŭn lĕ Triều Tiên. Ƀing ñu lĕ yơh, sa đảng ta yơh. Samơ̆ Triều Tiên hăng Nga lĕ tlâo boh čar hơdai kơ hmâo, ta lĕ đảng ñu iâu anŭn tư bản đôč. Samơ̆ ñu yua quyền lực hăng anai lĕ quyền lực cộng sản. Quyền lực ñu mă lĕ mơ̆ng tơlơi čar Trung Quốc. Yua anŭn tơdah ih lăng mơ̆ng thông tin báo chí thế giới hơdai lĕ ih lăng ñu tranh chấp hăng anai tơlơi ñu iâu khí đốt, ih bấm Google ih ƀuh. Ñu iâu vành anŭn, ñu iâu vành đai anŭn, khí đốt anŭn. Ñu kiăng sản xuất anŭn. Ñu hmâo vành đai mơ̆ng khí đốt anŭn lĕ mơ̆ng tơm kilômet anŭn ñu hmâo chất ñu iâu anŭn. Phóng xạ chất anŭn ñu chế tạo hạt nhân. Ƀing ih lăng ih tui duah ih ƀuh. Đất nước Ukraina với nước Nga. Ñu chênh lệch mơ̆ ih ƀuh hă. Ñu chỉ có một nước, chỉ ta lĕ jing sa boh guai đôč jing. Mơsĕ hăng lŏn čar Việt Nam, hăng Campuchia. Yua anŭn guai anai rai đôč, ñu tui lăng anai rai. Tăp năng ană mơnuih lŏn čar Việt Nam tui tơmŭt, nao mă bruă pơ anih. Ngă hma truh guai kơ Việt Nam, tăp năng guai kơ mơnuih Campuchia nao mă bruă ngă hma. Tơluh gah guai, gah Việt Nam mơ̆n. Ƀu hmâo pha ria lĕ Nga hăng tơlơi Ukraina anai. Yua anŭn ră anai arăng tŭ phat kơđi anai. Yua anŭn arăng lĕ lu mơnuih bình luận yua gah lĕ. Yua hơget lĕ mơnuih ƀing tổ chức nhân quyền thế giới ƀu can thiệp ôh lĕ kơ bruă Nga. Ñu ngă kơ čar Ukraina anai. Yua anŭn arăng tŭ lăng, ƀu djơ̆ arăng ƀu can thiệp ôh. Arăng thâo Nga soh, Nga lĕ ayŏng ñu pô. Ñu bruă dua ayŏng adơi kơ ñu pô. Arăng thâo Nga soh. Samơ̆ arăng lăng lĕ phần phương hướng ñu kơ mă bruă hiư̆m pă. Ñu hiư̆m pă nguyên nhân lý do. Hơnai ih thâo mơ̆ tŏ mơ̆ng hlâo tui truh ră anai hmâo tơm pluh boh čar. Tŭ ơ kiăng djru kơ čar tơlơi Ukraina. Tơdah Ukraina lĕ dah ƀu dưi ôh mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Tŏ mơ̆ mă mơ̆ng hrơi dih truh ngày 24 anai. Tơ ƀu dưi ră anai lĕ truh ngày mùng 3 lĕ anai. Hơnai lĕ, hơnai jing Nga, hơnai lĕ ñu pơdơi kơ lĕ. Ƀu hmâo pơtuh phao lu kơnơ̆ng ñu pŭn. Laih dơ̆ng prăp met lĕ phao tŏng huĭ lĕ Ukraina kơ ngă kơ ñu. Tui ƀuh kơ Ukraina lĕ kơnơ̆ng ñu phòng thủ đôč, yua hmâo ñu xâm chiếm, ñu kăn ñu pơtŏng pơphao lu mơ̆n. Ih ƀuh hơnai Nga ñu pia pơphao hạt nhân tŭ tơ̆n. Mơ̆ng anŭn anai quốc tế ñu cản trở hơnai. Tơdah ƀing ih lăng mơ̆ng thời sự ih ƀuh. Ñu ka ƀu phŏng ôh či. Tơdah ñu phŏng anŭn có thể ñu yua anŭn chiến tranh thứ ba, mơ̆ng anŭn hlơi thiệt hại. Yua anŭn hơnai thế giới Mỹ hơnai lĕ ƀing gah wơ̆t khối NATO kiăng prăp met pơgang kơ abih bang bruă. Yua bruă anai lĕ bruă čô ayŏng adơi pô sang đôč pô đôč. Tơdah hmâo tŭ ñu bruă Nga hăng ñu nao hăng Triều Tiên. Ñu lĕ jing arăng can thiệp tañ tơ ñu. Ƀôdah Ukraina hăng Triều Tiên ñu can thiệp tañ tơ ñu. Yua kơ ñu phao pơčah. Pơ Nga lĕ hăng pô tơlơi Ukraina lĕ jing ayŏng adơi prŏ hăng Mi đôč jing. Yua anŭn arăng tŭ lăng, anŭn mơnuih lu arăng tŭ ƀuh hiư̆m pă lĕ tổ chức nhân quyền thế giới anai, hiư̆m pă lĕ ƀu thâo khăp khăp, thâo gŏp, hiư̆m pă pô phat kơđi Mi lĕ, hiư̆m pă tơpul NATO ƀu thâo gum gŏp lĕ, thâo djru kơ čar Nga, Ukraina lĕ. Yua anŭn ƀu djơ̆ arăng ƀu djơ̆ ôh met wa, tui ih ƀuh hmâo bình luận ih hmâo lĕ, ih ƀuh anŭn ta lăng ƀăng taih anŭn ta ƀuh, samơ̆ ta lăng pơjing, ƀuh klă. Ñu hmâo ƀu djru ñu djru, ñu hăng tơlơi keh kăl.